Unaona MP wa Suba South anaita Caroline Omondi. So ma MP kama hao tunafaa tuna correct na tunaongea juu yao. Yeye amevote yes kulingana na bele maendeleo Ruto amefanya area yake. Nauliza Suba North, watu wa Suba North, huyu jamaa amefanya maendeleo ngapi kwenye? Huyu jamaa amejenga mashule ngapi huko kwenye? Huyu jamaa amejenga barabara ngapi huko kwenye? Huyu jamaa amenunua biashara ya fishing huko kwenu. Huyu jamaa mapera amefanya no biashara gani? Kwa sababu area hizo mapera ziko nyingi sana. Huyu jamaa kwa sababu area hizo iko magold amefanya no nini? Maendeleo gani amefanya huko? Biashara gani amefanya huko? Hawa ndio watu ambao wanaenda huko juu. Gitiogi nyingi Raila. Ndio watu ni Raila. Tuna support Raila. Tukonyo Raila. Tunakonyo Raila. Twatingo Raila. Magidhigi nyingi Raila kucho. Ipani Raila gini chegi. Ipani Raila yenya tigi. Ipani Raila yenangu. Kagisa chupu kucho. Gimagi timone ji onge. Ni sera yake, agenda yake ilikuwa ni jina Raila. Mane gima timure Luoland. Telo duto mwayer Luoland. Ikwe ni Siaya, ikwe ni Homabay, ikwe ni Kisumu, ikwe ni Migori. Sera duto mwayer kucho. Gini gidhiga sera gini gidhiga ginyink Raila. Raila this, Raila that, Raila ma. To gin kaka sechupo pacha. Gima gitimonge kakama. Okinya winjo no off-fight mar rech, fishermen, oletone ji boat malupo onge. Ikilone ji net mar timo gorimba onge. Gin kaka sedhi malo kacha. Eno ohala yot mayaluo Nyanza. Oginya chung malo. Mon gi tetea. Kaka cotton pamba oginya tetea. Kaka sukari oginya tetea, tiang niang oginya tetea. Kaka rechwa oginya tetea. Kaka njukwa oginya tetea. Kaka berwa bel oginya tetea. Kaka simsim mopuro oginya tetea. Umuogo rabuon oginya tetea. Oginya timo kaka Jolango timo kata Jorabuon timo. Jarabuni loso ga ekofigi pile. Ni loso ga ekofigi pile. Loso ga kawagi pile. Loso ga chagi pile. Jolango pia loso ga ekofigi pile. Jolango pia loso ga ngo chagi pile. Jolango pia loso ga ngo emayaigi pile. Jolango pia loso ga ngo edogi nyamgi edogi jamgi pile. Wanjo luogi onge ngamusa loso kate eju ya winam namulu namni e pukuthwa namni e bankwa namni e pesawa namni e molewa duto kaka ochopo kani namni mopidhowa namni rechni mopidowa rechni mopuonjowa rechni motimo gimoro amora to ginyalo loso wi rech. Jo Uganda chandowa e namka to giling thi wonge factory mar rech giling thi wonge gisoko mar rech giling thi wonge giguk lupo mag rech giling thi